Padre Pio ci sei? No questo era Allora Abbiamo liberato Richard dai demoni Richard Si chiamava Richard sei sicuro Vabbè il mangio a bambini Il mangio a bambini L'abbiamo liberato Mentre Vabbè 15 frame 10 Proseguiamo qua scendiamo Esatto ma qua C'è l'esplorare un attimino secondo te Io sono che schiaccio sto pulsante Quello di L1 L1 Però mi sa che qua Esplorazione Zero E invece io tipo adesso sento un eco No aspetti Ah eccolo qui C'è ancora lettera Pronto Pronto No don't put him on I'm still at work Just tell me if he's ok All right Tell me I'll go back soon Ah C'è un telefono qua Esatto Pronto Non ho capito L'analogia C'è una lettera Dove la vedi la lettera Si Su una panchina Se trovate il telefono Tu vieni anche la Ah guarda qua Ha la cartolina Di mio fratello Scanna Cristiani Ciao tesoro mio Lavoro solo come sempre Il signor Rekowicz Dice che non arriveranno Arriveranno altri ospiti Ma va bene così C'è ancora molto che posso fare Per aiutarlo Vorrei solo che rimanesse in silenzio Perché non la smetti di parlare Boh Brutto piccio Stai zitto Vorrei tanto vedere Va bene Ma questo qua tra l'altro Mi pare che avessimo letto Che era quello che Che fin Cioè che scriveva Ma non scriveva Cioè scriveva Al nulla Ti ricordi che in realtà Sì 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 Esatto Almeno mi pare Avessimo letto Una roba simile E va bene Quindi a sinistra Abbiamo trovato Sto cazzo qua Vediamo se qua No qua vedo dei rovi Spacca la minchia Andiamo di qua Molto Alan Wake Sì No questo qua è Cioè Palesemente Alan Wake Questo pezzo qua Ma tra parentesi Vabbè Non voglio fare nomi Aspetta Dammi leggere qua Rivendicare la storia Un forte della fine Del diciannovesimo secolo E di grande valore storico Sta per essere restaurato Pazzesco No Praticamente Ho sentito Jesus Ieri sera E mi fa Che ha visto Una recensione Di gente X Di cui non farò il nome Che Parlava di Alan Wake Che dice Che la storia Non è neanche così tanto carina Poi il gioco è tutto uguale Ho detto Ma questi sono chiaramente Degli imbecilli del cazzo Esatto Esatto Perché la storia Si può dire È proprio una minchia Qua c'è un'altra cartolina Sì c'è una cartolina Poi c'è il cannocchio Perché non mi fa Mia cara Ti ho mai parlato di Lillian La figlia del signor Che è Lili praticamente La figlia del signor Rekovic Oggi ha compiuto 16 anni 16 anni Poverina Non ha nemmeno potuto avere Un compleanno come si deve Previa della sua malattia Comunque mi ha fatto pensare Alla nostra Anna Il suo compleanno È il mese prossimo Vero? Vorrei tanto esserci Ma il signor Rekovic Ha bisogno di me Devo rimanere Devo aiutarlo Ti amo Percorso educativo Perché 16 anni? Non era più piccola Ma ricordo bimba Non 16enne Appunto Prova Io ho sentito il rumore Beppe E niente Qua è il percorso Della pista ciclabile Dio Fate vedere qua A parte che la vedo Un fuoco Acceso Però Beppe Devo attivare Beppe io però Ho sentito il rumore Io ho paura D'uscire dal cannocchiale Niente Niente Boh Probabilmente è stato L'uccello che è volato Che ha fatto il rumore Va bene Boh Mi dovete andare dal percorso Qua educativo Eh facciamo così Qua Sono una dei fiori Inizio a fare un po' di Ma qua No Ok Senti che a me Sta foresta un po' del cazzo In pietà No ma perché tutto Io mi sento Nella Nelle cuffie Mi sento Della roba che mi Zampetta dietro Che ovviamente Nel video Non si senterà E mi sembrava Un bifo Sembrava familiare Raga Stiamo andando a destra o a sinistra Eh percorso Perché qua c'è Percorso alberidale O percorso panoramico Sento dei rumori di Cristo Eh pure io Sto andando a sinistra A sinistra Quindi stai andando Sul percorso panoramico Ok Altra cartolina Mia cara Sta diventando sempre più difficile Da ignorare E quel che è peggio Inizia tutto ad avere senso Quella povera ragazza Rinchiusa come un animale Nessun bambino dovrebbe vivere così Sta davvero così male? Il signor Recovi ci dice Che per il suo bene Ma inizia ad avere dei dubbi Ehm Ti amo moltissimo il tuo F Cioè praticamente Magari l'aveva rinchiusa Perché vedeva Perché vedeva Sì sicuramente È stata andata per pazza Madonna che calo di frame Dio Ma penso che qua però Si ricongrua Il tunnel è indietro Nell'altra strada Eh sto provando Ma mi sa che si ricongiunge Questo provando Sì sì Ma avvocato Se c'è qualche altra La cartolina Sì si ricongiunge Eh però Qual è l'utilità? Boh Che non ti fai Scegli la sua sbagliata E non torni indietro Ti perdì la cartolina Fondamentalmente penso Perché qua effettivamente Non mi sembra E se c'è una mica C'è un albero Pazzesco però Sì sì Vabbè Sì comunque non c'entrere mai Nella foresta del cazzo Così di stia Andata a fancura Ma no Sono proprio quelle cose Che i giochi ti fanno fare Ma Beh è anche vero È anche vero Che sta cristiana È abituata a parlare Con i morti Capirai cosa le fa La foresta Vai viene dall'inferno Capirai Però a me Dover schiacciare L1 ogni due secondi E fare sta Visita Ci so C'è un corvo Che ti segue C'è proprio un corvo Che quando fai Ti segue Sì E comunque Questo pezzo È chiaramente Alan Wake Sì sì E a parte che ho visto Ci sono degli alberi Che poppano In lontananza Guarda lì che merda Gia fa Vabbè Faccio Voglio proprio Dimenticarmi Di quello che ho appena visto Gli alberi Che poppano E qua C'è proprio C'è qua Dove devo riusciare 8 aggiornamenti Perché Però raga C'è Stiamo giocando Una volta a settimana E che fa C'è Ce n'è di tempo Per aggiornarlo Che cazzo Minchia Appunto Ma io Attenzione Bastardo Eh No raga Quello lì È un Cazzo È una bestia Morta Un altro Perché c'è stato un tuono Nel momento in cui Perché un altro Mica ne abbiamo visto uno Ma esatto Ma è affari in culo Mette a piovere Mica che bello sul joystick Così L'avevamo già visto Sì sì La pioggia sul joystick È interessante Ma mi pare Adesso non vorrei dire Non vorrei confondermi Ma ho un vago ricordo Che anche su Obs Su The Observer Sia così Cos'era sto verso Raga Cos'era un cinghiale Ho sentito Attenzione Animali consumati Esatto Raga Voldemort Che succhiera l'infora E gli unicorni Fa freddo Raga E lo so L'autunno L'autunno Fa sti scherzi Ogni tanto si sta bene Ogni tanto fa un freddo Della merda Io sento un verso Però ciccia Fai tu Basta ascolti me Ciao Ciao Patato C'è tanta roba Ciao Eh la scarpa Vabbè Lascialo farsi Cioè Lascialo farsi Cazzo Allora Il cane mi dice di andare a sinistra Io Per nome ne vado a destra Poi ci andiamo dopo Ah vedi che c'è una roba C'è un'altra lettera Aspetta Arrivo Devo farlo io E laggiù da sole spaventato Oramai la sento tutto il tempo Sussurra Urla Fatemi uscire Lei non capisce A lui non capisce Non vuole capire Forse non è l'uomo Che pensavo Va a finire che questo Ha ammazzato la bambina O ha provato ad ammazzare la bambina Eh Può anche essere Però giù non puoi andare Um no No E gli ingorniamo dal cane Tanto era Sì sì Eh sì Abbiamo capito Stiamo arrivando Stiamo arrivando Stiamo arrivando Devi star caldo Wow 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 Siamo ammazzando il cane Ti giuro Come minimo No il cane Ma no Il cristiano è sì Eh raga Ma No Non è Non è Ah Ho capito Tanto uscirà che il padrone è morto Perché per forza Sì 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 Mica Te ne vai Sì se fai un passo a sinistra Per caso Sì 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 Siamo seguendo Arrivo No Facciamo Andiamo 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 يا Coddio Qua하게 Ma qua è L'idea Qua è pergine Die Bici i Wheel del cane Uno pathetic Tutto che bisogna un sasquatch elegante Oh, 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 oh Che cazzo ti piangi? Picio mi hai fatto Ah, faccia fame, povera bestia Forza, te Seduto Eh no, te lo devo dire io Devi aspettare Vabbè Non è molto educato questo gara Eeeh Eh sì Cazzo di lini Cazzo di lini There's someone in there? I'm sorry Frances Eh già è tutto bene Guarda Eh si eh Niente ce le cerchiamo raga Esatto Niente devi andare nella tenda di questo qua Mio fratello scanna cristiani qui Eh raga Puzza di merda per forza Eh Volevo solo che lei potesse vedere il sole raga Per Francis Eh si raga Eh si raga Prasciugato Prasciugato Non ringhiare però Eh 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 Quindi C'è Gesù Cristo Che cazzo ne sai Eh si Prasciugato Prasciugato Eh ma sto spa Eh Porca troppo Prasciugato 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 Lo sento Lo sento Lo sento Lo vedo Ma non spaccarmi il cazzo Ciaf Coglione Eh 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 non vedo niente mio piccolo sacco di merda non vedo una minchia raga però mi vedo tutto è adorabile sacco di merda eeeh eeeh e vabbè raga corri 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 qua qua forte di vinadio entra entra suca coglione esatto è andato che roba Frances Vabbè Cosa del femminile qua è andata via Allora attenzione Si è andata via Quella cosa in quel senso lì Però attenzione Quindi questa cosa qua L'ha fatta uscire Frances Non il signor Recovich Esatto Non il padrone L'ha fatta uscire da dove? Perché parlava della Della bambina Dice ho fatto uscire la bambina E poi è uscito anche il mostro Dice che l'aveva rinchiusa Quindi raga Per me qua ci sarà un finale Pieno di rivelazioni e robe pazze Perché E quant'altro devi squavallare nel forte Ah si si Non c'è problema E qua dove cazzo vado Vabbè andiamo Fauci Fauci No no qua si No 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 Torni indieta Torni indieta Torni indieta No che cazzo sbagliato Vabbè Francis L'ho indossato Praticamente questo qua Impossessa i cristiani Ma poi Diventa più forte Diventa più grosso Allora Non devo mica bilanciarmi col joypad Ma io Non ho tenuto Eh slenderman raga Cosa Chi è? Chi è? Ma chi è? Raga Jack E Jack Vabbè ma senti un attimo Io non è tutto dovevo fare Farmi scopare da quello lì praticamente Ma stai dicendo Gli attenzioni rischi Jack Destro sinistra È strana sta roba La cravatta Se vai Dopo Dopo che attraversi Di qualcosa Sospeso Lì c'è una cravatta Pesana È la cravatta di Jack Esatto Eh questa dov'è Cazzo c'è È proprio È proprio La cravatta di Jack Non ti baggare Nelle infrastrutture Qua però Qua diventa Per forza di qua Questo posto è freddo Raga È oscuro C'è una bombola del gas Buttata Eh qua c'erano i tossici Chiaramente Ci han visto Eh raga Questo qua è Villa Pellicciotti Aspetta Togli Togliamo sto cazzo Di mobile Da qua davanti Non so scappare Fammi passare Togli Togli La fornace La fornace Dietro la coop Esatto Prima che la battevano Sì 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 Niente si impiccava Allora Non so Allora Cos'è qua Ma lì c'è una piazza Non posso No No Mentre di no Va bene Ah vedi c'hanno delle ombre C'è uno C'hanno di pace Ah tu adesso li hai visti Sì sì Ora Dai calmo Beppe è di te che hai fatto sto verso Dai No no Ha urlato lui Io non ho fatto un cazzo Ho sentito Raga Adesso iniziamo Iniziamo a esagerare qua Con satana nelle orecchie Perché Dove mi hai mandato Raga ti ho mandato Raga ti ho mandato affanculo Non c'è Jack che ti dice Non devi essere qui Sì però Gino Ecco Spaccato il microfono Ecco Sì ma senti Ma Mi venite a rompere il cazzo Poi devo prendermi pure la responsabilità Di che cazzo combinati Che fa da vivi e da morti Fate un trenino E andate tutti affanculo Te Fauci L'altro Picciu Eh esatto Proprio così La materia è quella È troppo tardi C'è le fogne qua Del forte di Vinadio Vabbè se ascolti me Fai una chiamata alle guardie Ed è andata così Finisce tutto Finisce tutto Ma cosa Ma cosa Ma cosa No Eh vabbè Mi prende Mi prende Raga va bene Dai si è guardato Vai sotto Ti ho preso Poi fai cadere Sposta quel cazzo di coso Fai cadere Fai cadere Però raga Ci ho messo un quarto d'ora Sposta sta merda Doveva Ce le ho le tronchesi Vai Ah già che devo fare R2N2 Finisce tutto dentro di me Finisce tutto dentro di me Dove sei chiamata Beppe Dove sei chiamata Beppe Che cazzo c'è qua Va bene Generatori di merda Di Fallon Wake Ti ricordi Sì esatto Che vita del cazzo Quindi dobbiamo trovare La benzina Il generatore E la leva Che ce ne è il cancello Ma la benzina L'ho trovata È lì vicino Ok Qua Mi fa arrampicare Raga aspetta Non c'ho voglia Arrampicarmi Beh la benzina è qua Chiaramente Quasi che prima La ficco nel generatore Esatto Stiamo proprio dicendo quello Per non portarcela dietro Che è qua l'inventario Dove la ficco però Ah qua Sopra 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 Sì sì E una volta che l'ho acceso Cosa mi sono generato La micchia No perché Mi serve Esatto La leva Salve comunque la leva Va bene Non è che qua nel posto Tutto crollato Qui in fondo Sì sì No dobbiamo salire qua Arrampicarsi Ma questa qui si gasa Ho fatto rumore Adesso mi scanna Quello lì Esatto Mi sa che non fregsi Piccio ma che cazzo Di voce del cazzo Allora Che tante voce di merda Dove è stata leva di merda Raga non si Questa è la parte superiore No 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 Cos'era Cosa Cosa Eh Mi senti Cazzo Allora Siamo calmi Siamo calmi Pausa Pausa Ok Beppe mi senti Fa proprio adesso i problemi Fa Aspetta va Ciao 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 Grazie.